Rêz û silav hevalên hêja. Hevalên hêja Xwedê hez ketim dest bi xelekeke dî yên ji kursê fêrkariya li ser babetên girêdayî Pythonê ve û heke Xwedê hez ketin li vê xelekê de em dihên behsa babetekê dî kin ku ew ji babetê tuple e. Da bên li vê xelekê de bizan ka tuple çi tişt e. Helbet tuple bi vî şêwazî yanî tite nivîsandin wekû lefz. Lefza wê ev e kelîmeke keyword e li nav evî zimanî de. Li vêrê de tuple ew ê jî navê xwe yê heye mesela tu şê bêjî de my tuple yan jî mesela bêjî de X, Y her navekî tu lêkeyî dirist e. Nuke li verî de min gote my tuple ev e navê vê tuplê ev tuple heke ez dê çêkem û dayetayet xwe li nav de xesen kem. Berê xwe bide vê şêwazî wekû lîstê tu dibêje de yeksan e û tu dihê van her du qewse vekî. Gava ev her du qewsê daîrî te vekirin êkser compiler an jî meselen zimanê Python tê digihîtin ku ev e çi tişt e ev e tuple e. Tuplê li vêrê ew ê jî itemê xwe dihên wisa vî şêwazî. Ev iteme çi jimare bin, çi karakter bin, çi her meselen data typekî dîtir bî tu binivîsî dirist e. Ev e me zanî. Taban nuke pisyar dihête kirin hindek dibêjin pa eger me meselen lîst wergirt û ev e tuple jî hat tuple jî dibêjit pa manê meselen tuple jî her heman yanî heman fikre an jî heman şêwaz e. Em dibêjin nexêr gelek ciyawaziyet heyne di navbeyna tuplê û lîstê de. Ciyawaziya êkê ji wan e berî eger bîra te bêtin me çiya em itemê di lîstê biguherîn. Me yanî changeable bûn. Li vêrê de yê tuplê unchangeable in yanî tu neşê biguherî ev e ciyawaziyek. Ya dîtir ciyawaziya dîtir a heku mesela berçav ya diyar e lîst bi du qewsit murabbe dihate girtin. Li vêrê de bi round brackets e yanî ji van qewsê daîrî tête girtin. Li vêrê de tu çê qîmetê duplicate daxil key yanî qîmeta duplicate te hebîtin te çi muşkile li vêrê nabîtin. Helbet print kirin, print kirin jî bi heman şêwazê çawa me lîst printed kir li vêrê de tu çê careke bijê de my tuple yan jî ka te çi nav li wê tuple kirî eva heke tu bi kar tînî tu dê berê xwe dê de bi wî şêwazî ew iteme hemî bo têne print kirin ew ê heke te daxil kirî. Baş e ev e me zanî tu me got nuke em neşên em neşên çi lê bikin em neşên mesela teamul li gel bikin yani em neşên hemî teğyirata lê bikin em neşên yani ew xwe unchangeable boçî unchangeable unchangeable yani xwe tu neşên mesela itemê êkê bike cihê yê duwê de an jî yê duwê bîniye cihê yekê de boçî wesane çunke me got ev e unchangeable yani jî bi xwe ya tertîb kiriye tertîba user çawa daxil diketin user yani berî berî nuke me ewêdiyê de li nav mesela nav lîstê de heke bîra te bêt me sorted kir yanî sort hebû wextê me digotin mesela my tuple awasa vî şêwazî yan jî me digotin my list li vêrê de sort hebû berê xwe bidin ke tu dihê li vêrê sehkê sort nîne sort nîne yanî tu neşê tertîb key tu neşê reverse key tu neşê elementekî li ser zêde key tu neşê îndeksekî jê bey tu neşê îndeksekî yanî ke înema tu bêjî new'en ma ye thabit e new'en ma ye thabit e tu neşê teğyirat hele bike. Ev teğyiratê hinde teğyiratê heyne li ser têne kirin lê ew teğyirat jî em şên bêjin bi rêka hindek hîla tu tişê li ser bikey. İnşallah li van xelekê bê de dihên sekeynê de ka çawa bişin ew ê dî bikin yan jî seredî gel bikin heta ku hindeka ji wan gorankariyê heke me divêtin em bişên li ser bikeyn. Berê xwe bidê de nûke ev e me zanî ka çawa em print keyn. Me got di vê şêwazî bes dibêjê de my tuple yan jî navê tuplê dê de û dê print key. Berê xwe bidê nûke heke ez bêm bêjimê de my tuple me got ahasa vî şêwazî ev e dê wan itema hemiyê bû me print ketin. Li vêrê sifatê tuplê çi ne? Yan jî tuple tu çawa dizanî ku ev e tuple? Yanî ev e tu çawa zanî tuple meselen heke tu tu bi çav bibînî. Cara yekê me got divê navê xwe hebîtin, cara duyê divê yeksan hebîtin, divê round brackets yan jî ev qewsê midewar hebin û divê zêdetirş êk itemî li nav de hebîtin. Zêdetirş êk itemî. Guhê xwe bide vê gotina me. Wextê dibêjime te zêdetirş êk itemî kewata çi tişt e? Ev e tuple. Lê eger bû itemekî bi tenê nexêr ev e dibîte stringek li nav du round brackets de û li nav muteğîrekî de yanî ke înema wisa tê hesab kirin. Berê xwe bidin ke ez wisa ehe wisa vî mesela vî şêwazî mesela bijmê de bo min type wê bizivrîne yanî eger bijmê de bo min type bizivrîne ehe wisa mesela bijmê de vî şêwazî mesela bijmê de type ehe wisa type ehe wisa bijmê type û yê çi tiştî qewsê taban type jî divekê û bijmê de bo min yê my tuple bizivrîne ehe wisa my tuple berê xwe bidê de nûke dê çi bêjte min dê bêjte min ev typeê vê ev e çi tişte tuple. Beynema heke ez bêm bes êk itemî bi tenê tê de bîtin. Aha wisa vî şêwazî berê xwe bidê de nabêjte min topla. Boçî? Çunka sifatê toplê neman. Me got sifatê toplê ew in ku lazim e êk yanî zêdetir ji itemekî tê de hebîtin. Di çawa şêm evê zivrînim we nîşan kem ku toplan. Meselen êk dibêjtin wela min toplake hey û min divêtin ev tople bi tenê itemekî bi tenê tê de bîtin. Û pa ez dibêjime te heke itemekî bi tenê bîtin ne topla. Pa çawa dê ev ev tiştê hête kirin? Berê xwe bide bes tu farîzê daniye vêrê, êkser di taypê vê zivrî dibîte topl. Berê xwe bide bû topl careke tê tir. Îden êk ji taybetmendiyê toplê ew e, êk ji taybetmendiyê toplê ew e ku lazim te çi hebîtin? Lazim te zêdetirî êk itemî hebîtin. Te zêdetirî êk item hebîtin. Wextê te itemekî bi tenê hebîtin li nav toplê de, me gote divê tu farîzê danî. Farîze çi tişt e? Elametê hindê ku ev e. Yanî topla. Eger na wekî te dîtî dê string bo te zivrîn û dibêjte te ev e string e. Baş e. Em dê nûke ên sekeynê de ka çawa em dişên yanî çawa dişên van itemê li nav vêrê de hemiya print kin. Berê xwe bidê de wek çawa li lîstê de te çiya meselen tu bêjî de bo min bes meselen itemê êkê yan jî itemê duwê sê li dîf îndeksî te telebit kir. Berê xwe bidê nûke şêm careke dibêjimê my topal û li vêrê bêjimê de bo min bes yê sifrê bîne. Berê xwe bidê eger bijimê bes bo min yê sifrê bîne bi heman şêwe tu dibînî dê apple înîtin. Her wisa eger min bivêtin ez bijimê te bo nimûneyê êkê a wisa vî şêwazî di wî îndeksî demê de di îndeksê êkê bi tenê bo min zivrînitin. Û her wisa eger bîra we bêt me got eger me minus bi kar îna dê hêtiş dumahîkê ve dest pê ke. Berê xwe bidê nika bijimê minus one dê hêtiş dumahîkê ve ku dibîte kiwi di bo min kiwi zivrînitin. Her wisa minus du careke dîtir dê banana bo me zivrîtin yan jî em dibijinê de itemê duwê ji dumahîkê ve. Her rosa me çî dî jê hey, me rênc jî hey, em çên bi rêka rêncê jî te serederiyê li gel de bikin. Çawa bi rêka rêncê, meselen tu çê bêjî de bo min ji yê sifrê heta ku yê çendê tu çê bêjî sifrê heta ku yê êkê. Berê xwe bidê ka dê çi bo min zivrîntin. Eva itemê sifrê bo min îna û min ê gotiye kêmtir ji yê êkê. Îzen heke bi vê tî bijmê de heta yê duwê bîne dê çi ketin dê heta yê êkê bo min înîtin. Berê xwe bidê eve heta yê êkê bo min îna. Û teb'an tu çişeyî rehekê meftûh bihêlî, mesela tu bêjî eva ji destpêkê ve vekirî bîtin lê heta ku yê duwê. Her wisa tu çişeyî li vêrê tu bêjî de bo min ji itemê sifrê eha wisa û heta ku rexê dî meftûh bîtin eve jî bi vê şêwazî berê xwe bidide dê her sêk ayînîtin. Eger ma gotê ji yê êkê heta bi yê dî meftûh berê xwe bidê apple divêt nehêtin divêt bes banana û kiwi bi tenê bo me bên. Îden eve çend ciyawaziyeke serekî. Ma zanî ka topal çawa tête bikaranîn, topal çawa tête nivîsandin, ciyawaziyê di navbeyna topal û lîstê me zanîn. Baş e, madem ciyawazî me zanî, me zanî çawa em lengthê wê derêxîn, me zanî çawa em typê wê derêxîn û me zanî eger êk itemî bi tenê tê dibe vê farîze nabîte topal, cinsê wê tête bedilkirin, dibîte çi tişt, dibîte text. Heta xeleka bê em dê hên sehkînê de bi rêka hindek hîla, meselen bo nimûne nûke Mîsalekê li vêrê bêjin. Em bêjin meselen bo nimûne em bêjin my tuple hewasa dot append. Meselen min divêt ez ez itemekê li ser zim. Berê xwe bidê ji taybetmendiyê wê ji taybetmendiyê tuplê append li ser şûl naketin. Append li ser şûl naket. Berê xwe bidê bêjime index tu dibînî ser şûl diket dirist e. Tu çi indeksekî bînî me got nûke me indeks behs jî kir. Ez bêjime de sort berê xwe bidê sort bo min nayêtin. Ez bêjime de dot reverse hewasa berê xwe bidê reverse Bo min nahêtin. Meselen û gelek gelek ewê dîtir, gelek taybetmendiyê dîtir meselen tu dibînî li nav de, meselen kes bijmê de max berê xwe bide bo min nahêtin, min bo min nahêtin. Yanî gelek gelek kar min divêtin li ser topless encam bidim. Ew functione yan jî ev methode li ser şûl nakin. El xeleka bidehka xwe dê hez kirin dihên sekeyne hindek hîla ku van hîla bi kar bînin heta we bikeyn functione ev function heka yan jî ev methode şûl nakin li ser toplê şûl kin. Heta xeleka bê bimînin bi xêr û xweşî.